Zîb her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywit revin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin, kes ne li Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin, kes ne bi Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Jîn dibe qeta kevê ala Kurdan Xortên û tev hazir û amade ne Can feda ne can feda, her can feda Can feda ne can feda, her can feda Temaşevanê hêja êvara bi xêr be, hûn bi xêr û xweşî bin. İnşallah hûn giş bi kêf bin û inşallah dema hûn xweş be. Belkî min bihîst ki hinek baran jî li Qamişlo tê do û îro. İnşallah piçkî kêfa xelkê pê bê. Ez ê îro jî xatir yanî dest pê bikim bi xelekek neh ji vê bernama me Zingilnêt û ji xwe em qala teknolojiya dikin û malumatiyê û ana em di wî warê tetbîqatê Google de ne. Yani xelekê çûnî meqala yek jê meqala meşakilê passwordê dikir û kelîmat sir wana û xeleka çûnî jî meqala tetbîqê ji tetbîqatê Google dikir ewa gelekî em dê hêjayê û zarûriyê ji me re dikare. Ewa ha navê na Google Drive û ewrê Google. Yani ew Google Drive, Google wextê Gmaila mirov hebe û Google cem mirov hebe. Adeten Google li ser cihaza hema heye. Google Drive yani منطقة yani storage medyayê rûkar melefatê xwe gelekî muhim di hundirê wê de bihefizîn û sêv bikin û wê tê bimînin ew melefatê han mirov kar muşarekê jî bike bi hin kare û ew teqeniyatê nav rastî gelekî muhim in û ez dixwazim dost û heval temaşevan giş pêk bînin û kar bikin. Ew melefatê mirov dihefizîn li ser Google Drive a xwe mirov kar bigihê wana di hemû yani çîzê mirov de yani dikare bigihê wana ji mobayla xwe dikare bigihê wana ji iPad û ji laptop û ji kûdekê û taban li kûdekê jî dikare bigihê. Ev mesela han me xeleka çûnî gelekî qala wê nake û bi firehî û bi tefsîl û me gelek teqeniyatê hêna dîtin ew muşarekî gelekî muhim e rastî. Û hecmê wê na û tiştê wilo gelekî ne. Îro em ê herin tetbîqek dî ji tetbîqatê Google. Navê na Google Translate. Google Translate. Belkî bi kurdî jê re bê wergirîn. A xweş ino şirketa Google bi rastî zimanê kurdî jî xistiye dê. Kurdî a kurmancî. Û ez ê îro pêş wekim bi çiqasî yanî fêda wê neheye û çiqasî hesanî ye bi meroka re yanî tercemeyê bê kar bîne di nav teqrîba 200 zimanî de û minha zimanê kurdî jî. Google Translate jî application ke ji wa ji ê Google e ez ê pêş wekim. Her wî bîra wa min digot wextê mirov derbas dibe Google a xwe yanî tu niha li Google Chrome ke browser. Google Chrome browser ew jî wek Internet Explorer bes a Google û belkî navûdeng e marûf e. Heger Google Chrome cem te hebe û tu derbas bi tu bisecilînî yan tu derbas bi kezibûn tê bibînî ku vayî neh nuqte yanî navê mirov derdikeve ya suretê te min ê wê dixwest em jê bê nîşan bidin yanî herfa ewil carê ji navê mirov derdikeve û tenişt wêna jî neh nuqte hene. Ew neh nuqteyê han gelê ca me re ez tim ji we dibêjim gelekî muhim in. Li wana tetbîqatê Google e. Vaya heger mirov li ser yanî laptopê be ew PC computer be. Ema ku mirov ser smartphonê xwe be, ser telefona be, ji wan Samsung bin ew iPhone bin ew çi telefonê hebin. Fe wî çaxî app applicationê Google li halê xwe ne. Divê tu wana daxi ser cihazê xwe, li halê xwe. Û ez îro ji we re bêjim fi hal bi eva translate cem we tune be, çiqasê hêsanî ye, çi deqakê dixwe, deqakê deqewînî dike û tê daxi ser cihazê xwe û tê dûra pêk bîne. Bi rastî mezayên gelekî muhim ez ê îro ji we re bêjim û heta hefteya çûnê mezayên neh daxistibûn Google ez ê wana jî ji we re bêjim. Û ez dibê qey temaşevanê gilme dinerin ez dibê qey giştik wê îro tiştna neh bibînin û wê pê belkî kêfa wana jî jêr bê. Û gelek ji dost û hevala berê zanin û pê kar tînin Google Translate. Ihsaatê dibêjin yanî mewqeyekî gelekî gelekî îstimal dibe. Milyarê însana rojê îstimal dikin yanî. Û li gor ihsaatê me yanî ev kesê penaber bûnin wek wek me ev ê yanî ê di zimana diştexilin ya ya ê zimanê welatê gilênê ne zimanê wana yê eslî yanî wek ev Kurdê me yê li Elmanya wek ê cem me li vir Brîtanya wek ev ê me yê yanî penaber bûn û hacirê ne. Ihsaat dibêjin dibê mutewessit yanî average 20 carî her şexsek Google Translate her rojê pêk tîne. Ana belkî hinek di do sê bes hinek jî ji 50 carî 100 carî lê lê dinerin. Ev kesek dirin kar û kesê dirin medresa û kesê dirin cemaata û kesê yanî di hundirê mujtema çî dikin wana tercemê ji wana lazim. Û tercemê wextê lazim e mobîla wana berîkê wana de yî fekengî ki tiştê wana lazim bi rasen lê dixînin. Ji ana îro jî xala tiştna gelekî xweş bû. Dikare wilo kamera xwe deynê ber tişkî jî rasan ji te tercemê. Ji qala wan tişta jî. Û gelek teknolojiyên gelekî ditewirînin. Taban dikare jî hemû lugha bibe hemû. Yani ne şart ji İngilîzî ya Almanî, dikare ji İngilîzî bibe Yabanî, ji Yabanî bîne Erebî, ji Erebî bibe mesela Malîzî û tu ji kîja zimanî kare bibe kîja zimanî. Taban ne dikare ne bes peyva bi tercümê ne qamûsê yani. Google Translate ji qamûsê rastî bihêjatir e û bilindtir e yani imkaniyatê êna mesadirê êna bêtir belkî ji tercema ino çitaxelekî deyne. Deyne rok ya heyv ya rok ya derî ya pencer ya tu bitercimî zimankî de ew iştaxelekê ew qamûsa çi heye yani ez pê kar tîne taban. Esna raya dikare cumla û dikare nusûsa نصوص كامل حطها بين صفحة دفعاكي تقريبا يعني حسب لغات مختلف يعني دور 3000. Herf ana Google di kepsakê de çêdike. Dora ew zêdî wilo jî di rê sefha de dira de dikare riwayekê kamil ya çîrokê ya bitercimîne. Eynî lugatê têniyê de. Teba yanî evaya tercemê te aleyî ye. Ne tercema însan e. Carna jê ne gelkî deqîq e. Bilmiyê niyê. Xasen di mewadi'ê texassusî de ye. Lakin di mewadi'ê civatî de û heyata mujtema wiha adî û yanî silûka şer'î û çî ew çûn û hatinê û şopên ku vî şiklî û yanî vê ewşîrê vana de rastî gelkî gelkî kar tîne û gelkî fêdayê nayê. Em ez dê em giştik divê yanî em hayê me jê hebe û ew teknolojiya têk tê. Îdafê ji wêna re ji eynî îştixaliya cumla tedî min got cumla heyî dikare cumla çêke û dikare nusûsê kamil çêke. Aha. Ana tiştê neh derketin Google belkî hinek ji we zanin û belkî hinek nizanin jî. Dikare bibêj nehewce deyne tiştê tu dixwaz dikare biştexile. Ez ê çilo herim Manchester. Çiqasî wextê ez herim Zaxoyekê. Kanî ez ê çawa bikim wextê wilo yanî tê îştixaliya xwe bêje û ew aya tercîmê. Mixabin bi kurdî hîn ew ew aya tune. Lakin ana bi erebî û bi îngilîzî şixulê 40 50 lugatê dinyê heye ew aya. A kurdî hîn peyv tune. Hîn divê tu binivîsîne ya tu bi îngilîzî bêje ji te re dike kurdî. Bes ku tu bi kurdî pê biaxive ew teknolojiya han hîn ya tune hîn netewirî û ev aya bi rastî ji me tê xwestin ke em tê bişixulin. Ji bo wilo jî li ser vê yanî yanî wek dibê ser vê menbera hanê ez dixwazim ke ez bêjim ji xort û hevalên me bixwastin ê ke di yanî malûmatiyê di kar bikin û ê ke camiata dixwînin kurdê me. Ez dixwazim bela ev mewdû di bala wana de be û çiqasê wextê em kar tînin tercema kurdî resîdê wê cem Google jî çêdibe. Femumkin rokê roja bi rastî ew yanî bitewirînin û peyvê jî têxînin îştexaliyê yanî. Taban muşkilak me yê heye a kurda lê nû di zimanê me hene yanî di elfabêta me hene. Xwe zimanekî bes di elfabêta dedî elfabêta tiştekê û ziman tişkî dî ye. Elfabêta ew hurûfê ku tu pê ziman dinivîsî û çap dike. Bes ziman ziman e. Yani Ataturk hat û yani di 23 çara de bû yani û alfabeta hurûfê aramî rêgirandin û qerar derxist got ji sibe pê ve kes nahêlin kes hurûfê te hinek bê erebî bê erebî qey aramî yani. Û bes zimanê tirkî ma ew ziman yani. Carna min li Yaban xwendibû, li Yaban sê alfabetê wana hene. Yani ew di duwê wana eslê hene. Yani Kanji û Chinese ew jêr bê Mandarin. Di alfabetê wayê muxtelif hene. Di alfabeta kar dikin cemaata medresatê yani di huruf wan. Yek heye wek sure da yek bêbîra û yek yewm şextene ew şexte şextene. Karim pêş wekim ez wext belkî. Bes vê taliyê Yabaniya alfabeta latînî jî kirin zimanê xwe re pê dinivîsîn û xwastin ji bo wextê ku chat çêkin û ser wextê ku yani telefon çêbû, internet çêbû wana xelk datînin. Mesela dibê Ohayo gozaimasu. Sabah el xêr. Datînin Ohayo gozaimasu. Û bi hurûfê latînî datînin bes meştedî em jî bi kurdî carê em wilo dikin ana wextê ku em chat dikin bi dost û hevalê xwe re ê ku bi kurdî neşehreze bin em hurûfê erebî datînin em bê tu çawa yê û çê dibî yani. المهم الفكرة انه alfabeta û ziman ne yek in. علاقتها ببعضها lê ne yek in. Ême di alfabetê me hene. Alfabeta kurdî a kurmancî heye mu'temed alemiyê navê Kurdî kurmancî. Or Kurdish kurmancî. Û Kurdish soranî. Kurdî soranî. Êdî Kurdê me yê bakur û ê rojava em hurûfê latînî kar dikin zimanê xwe. Bes ê Kurdê me yê rojhilat û Kurdê Kurdistana Iraqê wana hîna bi hurûfê aramî ne, hurûfê farisî ne. Em dê qey ê aramî ne. Ew xwe hîn ez dibê qey ez ne muteekid im gor çiqasî pirsî em nizanin bi debit bê ew hurûf ê kê ne. Taban hurûfê yanî ê ereb ereb jî pê kar tînin. Lakin urdu urdu jî pê kar tînin. Urdu tevî pakistanî, hindî û farisî jî pê kar tînin. Vana giş berî ereban in. Û aramî jî wextê ku misilman hatibûn Şamê yanî dewleta Umewî çêkiribûn, ew wana wî çaxê dewawînê wana giş bi hurûfê aramî bûn û heta bi luxeta aramî bûn jî ne bi luxeta erebî bûn. Bi munasebê heta fitra gelkî muteexir dûra kirin erebî yanî Muawiye û Yezîd wana bi aramî xelkê tişta û dewawînê wana û sicilatê wana bi aramî bûn ne bi erebî bûn. Em qala tercemê dikin ala kul hal ev vana wilo pişkî em belkî derketin mewdûkê din fe Êmeyê Kurda em dixwazin rokê roja alfabetik tenê çêbibe yani. Û ev mewdûa ha bi rastî îşkalî ye û ez naxwazim yani ev mecmea jêr divê û gelek yani mejiyê me yî profesorê me divê rûnên belkî divê helkê rokê ji roja ji vê meselê bibînin yani. Em dibê qey hela latînî bêtir munasib e û em dibê qey ji yanî ji kurdê me yî başûr tê xwestin ê bakur gi zû bi zû mehrûb tîpê xwe jî bixeyrîn û qerar jê lazim yanî qerar wek cenabê serok Barzanî re lazim. Divê qerar ke derxist bê ji serê sala bê de çênabe kes. Qerar jê re lazim e. Xelkê wilo kirî gelek derba û welat wilo çêdibin yanî. Ne tu wilo bihêli û ev mewdûan herb herb yanî exîra înan ne baş e. Ew ew meselen divê em îtîmad bikin xwe beleqa di alfabetê me hebe û wilo jî çêdibe yanî em dibê qey wekî di çêdir. Ez ê vegerim mewdûa xwe yê Google Translate. Û tevî min soz dabû we ez gelek tiştên nehêje ji we bêjim. Heyê ku tu wilo ser mobayla xwe jî bi tiliya xwe wilo deynî carê ne bes tu biştexilî. Yanî min got tevî biştexiliyê dikare biştexil bê ez ê kir çilo herim îro roj îro cew çilo yî teqs çilo yî îro how the weather today û ji min re bitercimîne çilo weta dibêjî û ez ana pêş we. Lakin ku tu binivîsînî jî Tu binivîsînî jî tu van çê dibe û tu bi tiliya xwe jî wilo carê binivîsînî mesela tu deyne helo ya wilo carê ya tiştin wilo ji bo xurt bi tu deyne ew nivîsandina wek a qelem heye ez ê wêna jî pêş wekim ew jî çê dike. A xwe jî ez ê pêş wekim îro a gitibû mektûba rîsalat kaxet ji te tê. Em ev penaberên me yên dostên me yên li Ewropa giştik rojê sê çar name ji me tê, rîsale ji me tê, mektûb ji me tê. Em nizanin carê mesela mumkin hinek ji hinek ji dostên me nizanin bi Elmanî ya nizanin bi Îngilîzî ya nizanin mesela tevî Fransî ya peyv. Mektûb tên ew nizanin dema bende zarokê xwe dimînin ya li bende cîranê xwe dimînin ya ji dostkê dipirsin ya siwetê na digirin carê mobaylê dişînin jî zarokê xwe re heta ji wana re tercîh nebe mesela mektûb han ji bo çi hatî. Îro mektûb min hatibû ana ji wek min çilo zêde na du kepsê zir yanî deqakê naxwe ez ê bitercîhim. Ne bes ê bitercîhim min ji min bixwîne jî. Ji min re ev mektûba an hatî wilo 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 pêş. Taban îro bi sidfê min ser tawla xwe dê tana min raştê dê vay te dî ji mer bê bi xuyayê te dî êmis pişkî bi îngilîzî zanim ji xuyayê ji mer bê wê kareba û ava we siyanê wê çêkin di harê de yanî filan rojê filan saetê heta filan. Ez ê ez ê bitercimînim ez ê ji wer bêjim bê min çilo bitercimînim. Kaxeta. Ez ê ji îro ji wer bêjim bê çilo wextê mektûb ji wir tên çilo hewl û mobala xwe tên ser Hewl û mobayla xwe tên ser, tiştekî tên ser wê kaxeta han û vêna wilo û kepsa key jî ana qala êna ji wek tê skan xînî û wê ji te rast tercîm. Tu lê nexê jî ji ber xwe jî tercîm. Tê lê xwe tercîmî dûra dikaribî li ji te bixwînî jî. Gelkî em pê qey fêda wê nexîn. Ez ê ana Teknolojiya nih şolê du heftiya Google xistiye dê ki her muhaderakê ya ki her heta li camiyê mesela heta li yani tecemua kûrekê hebe yek şaxilê teknolojiya daxistina ana dikare bihêle kompûtera te yani mobayla xwe vek weşter ew wê tiştaxilê weşter bitercimîne têja ji xwe lê biter tişkî rastî gelkî gelkî baş e. Û yek dijî heye a gi tu yekî tê bike meselen îngilîzî ya almanî tê jêr bê îngilîzî tê bê how are you today wê ewaya. Ca wê bi luxata dû bê ana ceyid şukran lek. Ez baş im, ez kêfxweş im. Û tê dûra ca ew ê biqe yanî ew jî heyî ji bo wextê di do bi biştexil. Ew jî bê conversation. Ema a gineh daxistinê ew jê pê transcribe, transcribe. Nihê niza hûn mobayla xwe binerin gelî camêra hûn mobayla xwe hazir bikin cem xwe sîwa eng mobaylê we iPhone bin ew Samsung bin ê me her du bi rastî cem hene yek jî a şixul e û yek jî a ez ê wana pêş ez ê van teknolojî hanê pêş wekim bê çilo mirov kar tîne ser mobayla. Û ez ê ji wer bêjim jî bê çilo ser taban ser komputer jî lê imkaniyatê na ser komputer çêtir. Gelek nuqteyê din jî hene ez ê bihêlim ez ê dûra ji wer bêjim. Ka ez ê ana herim pêş wekim bê min çilo herim Google Translate û dûra canê hêdî hêdî xeleka xwe berdewam bikim. Ez ê şaşa xwe bi wer şareke bikim ew jê dibê share screen a min bikin. Piştî em share screen bikin hevayê car vê dekê ev Google'a min e. Gerek ana hûn Google'a min bibînin ev Google'a min e vayê Google ev Google Chrome a vayê wextê tu vedikê derdikeve ava suretê min vir derketiye. Yani maniyayê na ino ana ez vê Chrome'a han kar tînim. Ez istimal dikim. Ez xwediyê wê namana. Û a ji wer gelkî qala êna dikim zane ku hûn dibînin xwedê ji wer razî ew gelkî muhim ew ya bi navê na wela ez ji tilabê xwe jî li kolejê wana ez ji tilabê xwe jî tim dibêjim bi navê na kiriyê neh nuqte. Ez bi îngilîzî jî bi nav wilo lê kiriye. Ez jê dibê nine spots. Nine spots. Ez ji tilabê xwe dibê go to nine spots. Tim lê nû ji wana re lazim e. Wextê ji wana re bê her cîkî nine spots. Ev neh nuqtê han hat mentiqa. Google navê na kirî Google Apps. Na wa balonek derdikeve jê dibe Google Apps. Wextê tu bes lêxîne, tu hewlo kepsê lêxîne, derdikeviş te re avayê Google Apps. Ev giş tetbîqatê Google e. Tu vê xeta han bikişîne ev scroll bara bikişîne bînî di piçkî tê geleka hinka dijî bibîne. Hinka dijî hinka dijî. Evana giş muhim in bi rastî yek jê kê muhimtir e em divê qey yanî. Lê em ê hêdî hêdî qala hinka ji wan bikin. Îro wek hûn zanin em herin Google Translate. Rokê belkî em herin Google Map jî lê ino ev jî gelkî muhim e û xelk her roj yanî pê kar tînin ji bo tu cî tu ciya nas bike riya nas bike cîkî her cîkî rê pêş mero dike. Navê ne xeratê Google e, map e, xerîte ne. Google Drive xwe maqala wê nakir û email marûf e heger lazim be hinek bixwazin ez ka em rokê lê nû gelek teknolojiya din piçikî muteqedim jî di cîmê wê de. Google Classroom wead daye soz daye gelek dost û hevalên xwe yê ji tilabar baş e û ji mamostar baş e û gelkî jî baş e. Mamoste gelî mamoste gelî hevalên min delal divê hûn vêna kar bînin. Divê hûn dest pê bikin hûn kar bînin û hesaniyê. Destpêka wê hesaniyê dûra tu dire hindir ca wek behrkeyî bes destpêka wê na hesaniyê. Û gelî dost û hevala te dî ez carê mamoste bûm û ders dida mamosta jî wextê hîn em li welat bûn li vir jî ez dersê didim rastî mamosta vê dikê carê. Fe ez wana ez vêna ji war dibêjim çima û çilo vêna ez dana bikin. Dost na ji min xwest bêne çilo em ê dirokê ji roja de vêna jî bikar bînin. Baş e ji bo ez serê we gelkî neêşînim û ez zanim hinek jê bende me nin bes min jî wilo min piçkî wext çî kir min got belkî dost û hevalên me kiştik li hev dû bicivin lê min ez dibê qey tiştin muhim em ê ana bêjin. Got mewdûa me îro xeleka me Google Translate e. Hevayê cî yê û wek herûfên di hem li vêkê ev loga wê nayê tê lêxînê wê derkeve avayê vêkê. Ca tu li vê yekê derdikeve selefe îngilîzî ew dikare bikim. Ana ca tu li vê yekê jêr deynê mesela tu deynê how are you today? Tu jî kir bî how are you today? Ama îngilîzî erebî nivîsa min ser keyboard çi. How Min wa kir selefen kir erebî lê nû aftiradî erebî bes giz bikim a kurdî. Ez ê a kurdî kurmancî xînim wa îşter pê îro hûn baş in ava derkevin. Ez ê vegerim. Sê berê hazirin ji te re ji bo tu zû ixtiyar be bes tu çi zimanê bixwazî ku tu li vê yekê xînî rastî şoxlê 200 zimanê wê li vir derkevin êk kar tînin. Fe dikare mesela bike mesela Sînî, dikare bike Ukranî, dikare bike Tirkî, dikare bike Fransî, dikare bigere navana evana ser elfabeta miretebin yanî tu bike Erebî, tu bike çi. Ême tu bigere vê yekê tê bibînî tim vayê a Kurdî Kurmancî. Ava dikî. Kurdiş Kurmancî. Tê lêxê wê ew eva han wê bibe vayê. Îro halê we çi ye? Halê we çawa ye? Min ava tercüme. Bala xwe bidê li vir ez karim bihêlim bê ji bi Îngilîzî. Me niza deng hat we dibê how are you today? Carkê xurt dibêjî, carkê hêdî hêdî dibêjî. Bes mixabin hîn bi Kurdî hîn ew ewaya tune ewa ku ji ber qelayê nadikirî. Tişkî xweş li vir hey dûra ji wer bî ê keyboarda Kurdî cem wa tune be karib vê bernamca han keyboarda Kurdî jî derxil vê yekê ha. Ez ev gelkî muhim e divê vê naş ji wer bêjim. Yani hinek hene wextê bixwazin binivîsên Kurdî ser komputer ew herfa çê û şê û ça û şî işa tevî çapik binde eva wek vêna wek vêna î û e û û wana gitine bin ne mişkileyî dikare diriya Google Translate re keyboarda xwe bike Kurdî û ce ew huruf li vir hebin tê ser komputer tê ser şaşê wana xiyar bike ana pêş bike. Bes ka ez ê bikim bes Erebî jî lê nû ev cimla xwe avayê ez ê vegerim. Me got me bikin Erebî. كيف حالك اليوم؟ لكن من عربي فعالة من أبايا نشط أنا أدي listening يعني ليه قدري بك واشتر بيش بعد كيف حالك اليوم ويجي بإنجليزي بي لفر تكارتهم بقلبين تبكي عربي تبكي إنجليزي إنجليزي تبكي عربي أو أي لغة بك أي لغة تاتي فمثلا تكار بك ياباني في ذكي كان ياباني في ذكي مثلا مثال يعني ياباني فأبا يشتغل بشكل عام يا كواجنتي جيسكا فاشترت ترجميني جملات تتخوازا آب نویساندیه از ایرو جو بیجم انا بیتی چلو قلت بيشتغل جي واش بيجم انا نحوجت بنيسين انا از جير بيجم از جير بيجم از تشكي بيجم از بخيو بتشقاسي مرود الرجل لندن حتى مانشستر مثلا. فاز الفر هالفيك مايكا هانت ليخيني ممكن الكمبيوتر يتدرب اول شتر بتفيت تدمر بيشتغل تشيد بتجير بيقلعه يعني اسمح بالتعامل مع الميكروفون. وبشتي هنا واشترتك واشتر بسبيك ناو. من جيرو سبيك ناو تشوج مركر اليابانيش. از بقرم از تركيدنيش. How much it will cost me if I go by train to Manchester, please? فهمنا؟ أباي داخل ألماني. زي بكم عربي؟ بس بترجمين. كيف كم سيكلفني إذا ذهبت بالقطار إلى مانشستر من فضلك؟ يبكم كردي؟ أباي. اگر از به ترینه بچم مانشستر ji kerema xwe re ji mir bêjin çi qasî wê çi qas mesrûfa wê çi qas e. ترجمان بلكي جانا جينا وترجمان وقلكي كيف عملوا جرتي بس شغل يعني باشا قلكي باشا. فوقتي تكارب بيشتغل شي قال لي جامعة تكارب بس بيشتغل شي. أنا از بخوازم كردي بكم عربي يا إنجليزي يا ألماني. تو شو هناك ألماني جي لازم جوار لازم از قلكي از أنا كاربين. باش. أنا از الفر بغيرين. Ez ê li vir bikim kurdî, ez karim ahwilo li vir jî xim û ez karim ya li vir jî xim. Her du çêdibin. Ev ev tiştê ez qal dikim gelê cemê re ser mobaylê jî çêdibin. Hemû tiştê ku min li vir dîtin ser mobaylê çêdibûn û tiştên bêtir jî li ser mobaylê ana çêkirin. Nawa sûreta te dî lê nû kamera di mobaylê de. Baş e, ana hevayê kurdî. Fe ez gizherim kurdî avay ez ê ana ji alvê naxînim alvê na alvê de ev qorzîkan niza heger şaşê ez hêvî min hûn bibin hemû nevayê keyboarda kurdî û dikare bi desta jî deyne. Qelemek heye li vê yekê. Heta ser mobaylê jî ev qelem heye dikare bi desta deyne. Keyboarda kurdî ew gelkî lazim e. Femine hevan ev hurufê haniye. Mesela deyn hûn ew herfa ew xist. Hûn ça wa ne. Na belkî û divê ew oya me hene ev bin. Ez ê vêna bihezkînim. Avayî. Mesela tu bike erebî ev zêde wî belkî herfek. Ez gelkî kurdî ez gelkî kurdî neşarezam bi rastî. Bes hema wilo. Min e vay bê yanî wextê min got hûn çawa ne li vê dekî kurdî gerek ji me re bike îngilîzî bê hewarî. Yanî qest pê dikare ev a hanê a kurdî keyboarda kurdî keyboarda kurdî vê dekê dikare vêna heva hurufê min ev ş, iş û ç û î û e û û eva hanê ku û gerek hûn gerek me ev karbanî vaya wê ji min re xiste. Mesela em ê dikare taban dikare deynî bi keyboardê bi tiliyê xwe bes fî hal ki tune bi keyboardê eva ev hurufê han hev vir carê lazim dibin ji hin kar nizan bê wê çi derxin her vir deyn copy paste bik bi kûdekê. Dûra kopî bik yanî bihedidî kopî bik tu bê bi kûdekê tu dûra ji xwe pê kar bînî. Em ê deynin meselen silav kazê vê nabihînim ji bo xerbata te çi. Silav û heval vê dekê. Ji bîra kirine. Kompûtera min îro rastî sê. Baş. Silav û rêz. Bikin erebî. Belkî silav wala nizam ez nizanim bê ew yanî çi kayna çi wî sê gerek belkî ev belkî ev hanê bê. Qusura min efû bikin wala eyn yanî çi kam nexweş rastî ew ez tim wêna şaş dikim. Ji herfkî dî. Gerek ahûlo bîca. Silav û qeyrê rinoyî wehna Îranê. Nika ji mirov gota baş. Riz dan. Rêz. Hûn ez qas da min êm yanî bi rastî yanî qusura me bikin ez gelekî neşarezim îro kompûtera min bi rastî ne gelekî giran e nizam. Hîn li kar min gelek dibê mirov bixîn. Bes ti mişkile tune. Fe yanî keyboarda ku tu bikî kurdî li vî alî ji bo xwe bitercimînî ey zimankî dê tu li vê qorzîka hanê xînî keyboarda kurdî heyî dikare pê kar bînî. Ev fikra hanê jî min dixwest ji we bêjim. Ana a dê dikarê yanî dokumentkî kamil ji çi zimanî bike çi zimanî. Ka ez ê vegerim îngilîzî car dê. Dokumentkî kamil ew rîwayetkî kamil ew yanî berê li cem te mehfûz be. Te tê li vê naxînî dokument yanî û ser mobaylê jî ev teknolojiya heye. Tê dûra ew ji te re bêxe yo kanî ew milefa tu dixwazî. Tê herî jêr bê browse browse. Wextê tu li browse xînî û pêşdekê û bê ka milefa tê tu li ku de kênî. Ka wallah me çîrokin mamoste Brahîm Mehmûd hazir kiribû. Min li vir yek ji wana hazir kiribû. Ey dokumentê ji vana bi rastî mero kare evan e Brahîm Mehmûd. Çîrokê wî kutub ev gelek kitêbê na min me neşirandibûn di Amazonê di carê. Meselen em dixwazin vê kitêba. Kitêbek kamil e. Atlal el-Mewta. Mesela. Fetînîş te re û ji te dûra gişî ditercimîne Kurdî ya Erebî ya ey zimanê te ya Almanî ya çi. Belkî piçikî te merol bende be. Heta bi naska min e. Ava anî. Piçikî ana tercimîne piçikî wext dixwe. Dikare yanî kitêbkê kamil min ew ê 100 sefhe be ji me re tercimîne. Fe tercema alê ken netîce min ana va kir Kurdî li vê dikê. Hîn jî wilo dike. Avayê girek jî kir Kurdî li vê dikê min. Cumle cumle her cumlakê al binê ne dike Kurdî. Dikare yanî kamil cumla kamil ew yanî riwayetkê ew çîrokê ew qisetkê çi zimanî bê bi çi zimanî tê. Ez ê ana stop sharing bikim lê ez ê hinkî biştaxilim ez ê dûra ew mesela kaxetê ez ê ji we re bêjim. Min got belkî ez hinek pirsiva vay selama سلام العبدي اهلا وسهلا سر شعبي مساء الخير. ترجمة الجوجل هي سيئة جدا خاصة إذا تتطلب كامل نص كامل ترجمة من العربية إلى اللغة الأجنبية. إذا كان كلمتين لا مشكل في برنامج آخر من فضلك. أري ما قال كير يعني زعمنا شكامي سلامة عربي يعني كردي ما قال كير ترجمة آلي يعني مثلا ترجمة يعني چیرۆکا تەرجەما strana û a yani a şar a helbesta çê nabe Google. Ew cira yani ne gelekî baş e. Çê dibe bes yani gelekî kar nayne. Bes a mektûbek ji te re hatibe ya e-mailek ji te re hatibe tu bitercimîne adeten yani nisba ina تقريبا dikê 0.5% fikrê şekil dide. بينما في حال جا كارك تخصصي يعني مثلا مجالك الطبي شغليات صحافي شغليات قانون محامية عقد كدينه جوجل كار ناكد يعني فيت بشتي جوجل شيكي تقول جم يكي ترجمة لي انه دقات كده يعني عقود از بلكي بشكل جيرانا نخش بين يعني تشتي الرسمي يعني وين لكن شتيجيانا حرو وباش برسا سلام اجي دبو هجر برنامج اندهن برنامج جي جوجل جي اي جوجل ترانسليت تشتر هنا تنن برنامج اندهن لكن او انا از اشترك على هنك اجوانا جبتن ايه تخصصين يعني مثلا ايه مجال الطبي ده مصطلحات الطبي بيترتي دائما جي جوجل لانه اختصاص خوكش كلمه مجال الطبي يعني ومثلا ايه قلت مجالي حقوقي وهكذا مجالي اي تي تكنولوجيا او انا يقولوا هذا سلافوريز وقشتكار نرمين جي سلافوريز جواره. Pirsin hebin birayê Ebdulbaqî li kontrolê de em ê hinek pirsa yanî bersiv bidin û jê pê hinek efkarên din jî hene min li gozê ji wer birayê Nayif Çeko bi yarî Îd el Feqera niza kîja feqere a giz dixwazim bînim. Ez ê ji te re ser mobaylê min dixwest giz bi kar bînim bi rastî. Evana. Wallah niza qala kîja feqerê dikir. Tiştêkî min qal kir min got dikare biştaxile di Google Translate a xwe de. Dikare biştaxile havayê zana hûn dibînin Google Translate a min hayê dikare biştaxile û wê ji te bitercimîne hemû lûgatê dibêje û jê ana ji te re biçerxîne dibêje. Ser mobayla xwe ji te re biçerxîne. Mesela tê jê re bê helveyekê wek helvedekê wextê di Google Translate daxînî Gelî camêra heger Google Translate li ser mobayla we tune be hûn ê herin yanî yanî App Store û jê re bê Google Translate download wê dakeve. Deqakê du deqa dixwe û dadikeve. Tiştek jê re nabe û tu belaş e. Yanî yanî hûn ê herin Apple Store. Ya hûn ê herin Google Store. Yani li ku dekê bi hewt Google jî deynê Google Translate download û dakev ser mobayla we. Sîwan mobayla we Samsung be havayî yani nizam teşgila ina Android be ew ew go iPhone be fe di her du ka dijî dikare dikare wê application han daxî. Her divê applicationê daxîne. Piştî applicationê daxîne havayê Pişt application dakeve li vê dekê heyî zimanê ewil zimanê ewil û zimanê duwa. Ka ez ê ehl vir belkî vê qelemê ji pêş we bikim. Fe zimanê ewil ehl vê dekê evaya vaya erebî û evaya îngilîzî meselen ew tê tê li wê tê ehl vê vê peyva hanê xînî ez ê li vê naxim ez ê bikim kurdî. Ez ê herim hel vir dikare nehw jî gelkî bigere jî tê vir search bike search inşallah kamera misadan bike ez ê biçikê xwe bikim nake. Wilo ez ê deynim Q wê bibe kurmancî. Bil vê kî ana ez çi deynim wê bibe kurmancî. Ana ez ê vir deynim meselen kam got çi meselen ka ez ê çi mîsal kê bîn bîra min tişkî yanî Ez ê ez ê bi îngilîzî bêjim mesela tişkî ka. It is such a lovely sunny day here in London today. Mesela min got va îro derket Tiştekin. Avay. Rasen kir Kurdî. Ava rasen kir Kurdî vê yekê. Dibê îro li London roj e û gelek xweş e. Ava binî ava tercema Kurdî. Xwe êvar û sar e. Ne rok û ne tiştek. Ev bû a git û git tu bixwaze naskî kamil jî bîne tu bixwîne çêdibe. Û teknolojiyê dijî êk xistinê dê teman helvêdekê helvêdekê vê şiklê ha ev zimanê ewilê dikare bixeyrîne ev zimanê duwayê dikare bixeyrîne bike çi ziman dikare rasan tebat bê neqeba çêkil vê yekê evana gelekî muhim ev kamera heye ji bo mektûbê ji mer tên malê Tê ana ez ê gav bide biceribînim ji we re gelkî muhim e. Ez dibê qey û ev a di conversation ji bo tu do bi hevdû biştaxile. Ez ê bi îngilîzî biştaxilim wê bike kurdî, wê bike erebî. Ew ka ew cumla ku min gava digot ez ê car dî taban hefizî hîn dikare car dî li cumlê xwe vegere jî. Ez ê ew wiha vegerim ez ê bikim erebî ana îca meselen ên wiha erebî kare bixwîn jî. Ez ê ana jêr bê ka bixwî xeyo a erebî hevayê. إنه يوم مشمس جميل هنا في لندن اليوم. تم ترجمة في شكل يعني قلت قص ولصق شيك جي ايميل او جي كيدك او ملفك بري جمتها بتفك وتبين فيك جار دي و فيدك بالا خو بدي دي ميكروفون هي تليخيني دكار بشتغل عربي جي هي دكار بشتغل تجربي كيف حالك اليوم واشتغل انا كامل زي بدلين زي بكم بعربي. كيف حالك اليوم صديقي عبد الباقي؟ فكر إنجليزي جيب خوينم جي. How are you today, my friend Abdul Baki? عبد الباقي. من مثلا أم عبد الباقي أو ويناكو عبد البقي لأنه يعني أبيات قاموسي التنين راستي. وهي عبد الخان بمعلومة قيمة جدا لأول مرة بعرفها. ري برايا عبد الخان أنا تشتن ديجي هنا زيش تربيش وقال كي مهم يعني. وكيف فهمتي والله تشتن نهجة يعني. فأفا دي قال لي جاميرا زين ما بو كاميرا. أو دي أو قلمها هاني قلت بس ليه تكاري ولو دين تكاري ولو لحفيك دين هلو من نظام داني هلو ولو قلت لي ياخذ عني قلت لي ياخذ عني How are you طبعا بس يمولو تشيك بس ترجمي من ترجمي بكش انجليزي عربي هواي ووقتي سبيلا يناجي غلط بيجي اريد تصلحين جالس هوا داني مرحبا هوا كر عربي جوكر مرحبا كام تشوفي لك هوا تكارجر بوشتر بخنش Hi, how are you? Yeah. ف يعني او قلمها جبو جانا جي ولو خرت جانات مشغولة تشيك تكارو دينا هاو ار يو يا تشتك يا تشاواي يا كيف حالك دستي خداتين وتكارب بيجي اما والله انا قلكي انتشار دبقى يعني فويس سيرش ام جرد فويس سيرش البحث بالكلام. قال لك طلاب مهني قال لي جامعة لندن بس قال لك انا اصدق كيبورد كار ناين موبايل اخو استعمال دكن بس باشتغاليه دبي كول ماي دوتر كاش تشتغل تليفوني دبي هاو ماتش ذا مثلا ذا برايس اوف something today يورو سعرها خصاب شخص يا بعجله تليفوني كاشفالي مع باقي ليخ دي او سيريا هي وحتى اف ترجمه يجي بس بيشتغل دبيش افا كونفرزيشن افا هون تدوفت بين تي بيشتغل وتدورها بدها هفالي هفالي تيجي بيشتغل واشتغل ترجمه Add subscriber. فأبايا اشتغلوا بيش واشتغل بدين تشكي بيش بيش أنا أفا دي جنه تشيكرن نه أبدا حفتي تشيكرن براستي أفا هان ترانسكرايب جدي ترانسكرايب أفا هان قد فكي وقد هر يكي مثلا يكي ألماني هر جامعة رجع مثلا ديني جملة مناكي معنا بعربي ويا ألماني فكارش خور بينا فك أو تشيكا كنت كي خدي دنار كسيجي واشتغل يا مله جربك ألماني طلاب هر المحاضرات طلاب عاتج المحاضرة خفين ديك اللي بس جارنا شيء هين إيه نهبن جرانة فتوينا ديني بدو يعني تجي فهم ديك بإنجليزية بألماني بس بيفن درباس بن ومساعداتها بك يعني على الأقل تقاربه اللي اشتر بني في سينما بينا يعني اشتغل يا مترجم محاضر قشي بيش محاضر تشتغله أو تبيش كاربين أنا لأنه أسرش عشان كارمين كاربين لأنه تريد فيك بحاضرين يعني بس تانيين يعني بس بجربين وبتشينبو يعني مكانين حفتيها بيشي فأبا هان تشكي تقنيات نهاية تمام. أنا وقت خويا مهرن ساعات نفكي براي عبد الباقي وقدر الإمكان إنه قالت معنا هنا أستخدم أسبوع ماشي. فأبايا بالنسبة ج ترجمة ج وقت أنا أقل كي متخصص إلى جوار بيجن أزيفاج أنا كلام أخر بس هو بشكل مكتوبة مكتوب جمرات سبه تدي أبي ألمانيا سويسرا كذا كي قال لك سلافوريج دوست هوالا قشارة إبراهيم مصطفى سلافوريج. Ev mektûbek mesela hatî ez nizanim bê çi ez dixwazim bitercime. Hewlo deyn hewlo di rast bi bela piçkî hewlo rast bi hewlo ji rast piçkî hewlo rast bi deyn ez ê ne hewcê şaşê ez bina ez bina çi ez ê virs pêş ve dikim. Ez ê çika xwe vekim avayê ez ê li kamîrê xînim. Bes deyn ser nas. Ahwa tercüman jî. Ne hewce tişkî ki. Manan te te berê li kamîrê xist. Feselefen tercüman ji lughat te dixwest a îngilîzî kir a erebî. Ya kurdî. Te dî me got tim tebadul bêne lughat ew ameliya gelkî ser. Fetine hewlo bike rasan te tercüm. Ana eva hanê ev mektuba ji min hatî mesela belkî resim jî tê de hebe. Mumkin cedawil tê de hebin, mumkin logo tê de hebin. Ez naxwazim vê nav tercüme. Ev aya belediya me yê kam done. Okey ev ne lazim e. Ez dixwazim aha vêna nas bikim. Bê yanî bedî çi. Wextê li inu tu dikî gişî tercümê ji te re. Tev suret jî. Suret natercüm yani. Ehl vê eva han dixîne. Ev skan han dixîne. Ev skan. Ev ayê hûn dibînin ev hanê. Ev skan han ev han. Skan dike û gelê camera mektûbek Almanî li cem we hebe ya ey zimanê de Îngilîzî hûn biceribîn gelkî xweş e. Hewlo lêxê tu dibînî skan dike. Okey nuqtakê wê derkeve min awa skan dike xwezî we piçkî dîtibaya skan kir avayî piştî wê na tiliya xwe ser bib hewlo ew mentiqa ku tu dixwazî bes bitercimînî. Dikaribê select all wê gişî ji te bitercimînî û dikare hewlo û tu jêr bê select all. Awa rasan wê bitercimîne. Ana awa tercüman jî ez ê jêr bê bestê wê sehmek şîn ji wir derkeve ji bîra nekin lêxin wê derkeve ava ne kaxeta min ava tercüman. Ne bes tercüman ez ê bêhnim ji min bixwîne bi erebî jî lê للأسف يعني min got kurdî tune. Ez ê bêhnim bixwîne bê gotinî çi. وظائف أو كانت هناك ساعات قليلة تمكنا من خلالها إصلاحات إسكان كامدن لندن منطقة كامدن 5 بنكراس سكوير لندن WC1H9JE هاتف 0 محمد فرمان قال لك يا بارباش 7 9 7 4 4 4 4 4 الخيار 3 ثم 1 right first time @camden.gov.uk www.camden.gov.uk/husin تاريخ Pirsan gelkî baş bira bixwaze bisekînî pêna. Min vadê roja çarşemê 2010 مرجعنا roja çarşemê saet 12 768,247 بخواست telefonê ji me biştan dûra wê av qut bibe tarê qey wê tişkî çek. Baş yani me hema me nas kir bê çîrok jî. فمكتبي جارنا جي اي جي مستوصف جي بي ام جي بيجن هيك مستوصفات تين يعني بلكي بالضبط ناس نك حرد بيش تختور كي كيش بشتر يعني كي مختص به بشتر قال لكن تزانم مثلا انه مكتوبه هان قال مثلا فحصة طي دولي كنج بوخيني يا فحصة تي جعبايه يا تي ناس بكي تفهم بك بمسألة شيء يعني 90 80 الى 90% تشترو كي زان بيتشي بس او قام سلامة برسي 100% ترجمة علي بايا حتى انا هني علم تطورت كل كي تطورت في المجال يعني فبايا هي جير لازم بس قصدي انا بايا وقتيت سورة بقري انا تكاري سورة بقري شي نبس او سكان تدي انا مولو سكنها ومسكان كر من وين هذه كاميرا هاني خست ومسكان كر بس او خد كاري كبري تسورة كر سورة عادي تسورة الكاميرا كتسورة كرت سورة الخور ولا سورة كيونا كرت او جي تشي وخا وهين تشي ترجعنا اليوم نا حركة وقت سورة كرت دي بسورة افام سورة كرت فمن انا اف سورة هان جم سورة اف مكتوبة اخوان فهم سورة هناك سورة لا يصير طالب سورة هناك وك هر سورة تستكر بشتي من اجازة هرم جوجل ترانسليت جاردي ابلكيشن اخو اهواي اب تاكتي سر موبايل امي ازيانم كاميرا از جربي امبورت. Îstîrad. Yanî sûret lê nû berê heye nabê skan ez jê re bi îstîrad. Taban wextê tu bi îstîrad îca dûra wê ew sûretê han di awayî. Wî ne anî awayî. Skan kir wilo xetik şîn dirû tê dirû tê heta skan dike û dûra tê bê select dikaribê dikare jê re bê select all ew wek min ji we re got tiliya xwe di mentiqakê mueyen ser bib wê pêş dike. Fetê hewlo lê xînî select all wê rasen hevay. Islahat iskan Camden Islahat iskan Camden يوم الأربعاء 9 ديسمبر كذا مرجعونا و كهرباء çê. Suret jî tu bigire ew jî çê dibe. Ew tu deynî li ser û çê dibe. Xweşka me û hevala me ezîz û êvar baş mamosta êvara te jî gelekî xweş be. Eva han me birayê min ê Ebdilxan pirsî kiribû got ji bo telîmê. هل يمكن استفادة من هذا التطبيق في تعلم اللغات الأخرى؟ آها gelekî pirsek xweş e û bi rastî gelekî muhîm jî. يمكن pirsiv e erê mumkin e mirov bielimin ziman din lê bi netîceyê tercemeyê yani. Lakin ez ji terca teknolojiya wê nabêjim. Ev wextê ana ku deyne the moon مثلا ez ê bitercimînim erebî el-qemer. Tamam? مترجمان بروك وشي هيف شي او شي اشتغالي يعني. هذيك ستايركك هي قال لي جامعة. مشيت بترجمينه ستايرك هي تبيني القرشي كيف ستايرك هان قال لك خلك كار ناين بس قال لك قال لك قال لك بيفي مهم بن بالماني يا بانجليزي نزانبه وتتخوازي الدورة الوانا فكر وش خور حافظ بك تيجي تاخذ فيفوريتي تستيقي خيني وتك في ذاكرة وينادي كان جيبت كار اللي جار اللي ذكر جبوت يعني بيف نهن جاركي درباس بن مرور مرور قلكي لازمن ومرور ترص جاركي تنما بيبيلا مرور بيجو فتيولو بكي هذي انا بلكي دست 6000 بيف ايج مر لازم بون بانجليزي مش خور تحفظ عنه بس بس ستاير كيخ بشتي ليخ جملة بيجي تشيد نبس بيف أو نص كامل بيجي أو جملات به أو كلمات يعني بيف الثانية به أو جملات به أو نص كامل به تليخيني تكفي بيشتي وين البنيجة هي البيدكي قلت هر بيدكي تبي منها باستر كيم قشتك أف قاستيرك هافانا أف إيك بري دهرو جاو بيسرو جاو صال كيجي اشتغالين جي مثلا إيه مثلا من زاني بيتشيني فرضا مش خوار ترجمات مثلا اشتغالي هان إما أظنم براسي بيشتغالي بس لأنه جاري ولو مهمة الحجر الصحي مثلا كورنتين مثلا identification يعني الهوية الوطنية والهوية النتوية يعني اجتماعية مثلا يعني سوري بس اشتغاليك مثلا من زانو بالانجليزي بتشي مخنث فرضا فضايا مثلا effeminate من زانو بتشي اشتغاليك كل خاصة فمش خور حافظ عندي جبو دوراس ليه فكرن دي بيرامن هل براي نايف تشولو سرسارة وسرشعبة هل بالإمكان ترجمة نص سواء كانت مقالة أو قصيدة؟ الجواب نعم. يعني برسف أري تكاري نص كامل بترجمينه قبل مجربة جيروك ما مستبراهيم محمود جربة كمبيوتر يمي يرو قلكي نولو شكي مازوطا هناك بخود فيز ريستارت بكم براستين قلكي كار بكم أشكار هاتن يعني برنامج شيء فريد كارين بس برايم يعني قصيدة بويم وبوي يعني هالبست وستران وانا يعني بتشكي زحمة لانه نن نستني يعني دي كلتشر كولتورا ملتي يعني مثلا وقت رقص وديلانا ترجمي يعني قصدي او ترجمي نشتري يعني بلكي بتشكي فين بك بتشوي يعني مثلا تسترانا سيلين ديون تدرخين يا ستراني محمد شيخ تدرخين بك عربي وتشيب يعني وقت مجو انا بانجليزي وبعربي وفالوغاتي دي براستي قالك هي انت قص ولصق بك يعني كردي هنا تبيت بنيسي ومن او تجير بخوينه كنا اما انا تخوازم مش تقدر كار بكن. Û em carê tedî nêra em çênin ji bo gir belkî mirov kempên wek hemlata çêbike carna jî. Mamoste Îbrahîm Yûsif tehiyatê leke ser serê çavê me helbestvanê hêja û hevalê hêja. Û ew jî ji îdara yanî qenatê Peyv TV. Gelek silav û rêz ji te re. Ji bo helbestê wana bi rastî Yani hîn ilim yani hîn nekayî wê merhela hanê. Mumkin rokê rêya çê bibe. Yani ev şirkatê emlaq nevana karin yani helbestvana helbesta û strana gişa têxinê yani. Yani selefen hebe wextê ku tu deynê hey felek bo te dinale dikun selefen berê heye yani Google nas kiriye ji te re wê wilo tercüman. Bes ana tu jêr bê hey felek bo te dinale yanî wê tercemayê na piçkî zehmet be. Tu dî hevalê me yê nivîskar zanin vê na tercema şiir zehmet e. Ne wek tercema qisseta ye wa rîwayeta ye waya waya hesanî ye. Ew çîroka ku min ji bo got a steyrkê bi rastî gelkî gelkî muhim e. Ji xwe yanî carê steyrkê lê nû tehefiz e. Dibe lîstik ji te re ser mobayla te heta ser kompûter jî kar dike. Kengî tu ji binî li wa sterkê han dixînî fe wa wa çêka te ê berî salkê û du sala giştika pêş te dike bê çi bûne wan. Fe yanî peyvê berê fitrakê ez dibê qey dor hezar carkê a min tije bûbû dor hezar işte alî tenê Google çêkirin. Bes meha çûnî min bala xwe dayê gifa vay yanî kirine unlimited rastî. Ev yani بالنسبة للشبكة ما لازم بين تشتك جبير عاكف ذيك أو برسة الصفحة الشخصية بالفيسبوك على اللابتوب لا تصل للأخير كيف يمكن ذلك؟ براي نايف الصفحة الشخصية بالفيسبوك على اللابتوب لا تصل للأخير. خدي برس إنه يعني مخشك ناس نكر بتس شنو يعني قصدي لا تصل الأخير شيء خذي تجارتي بيجي يعني صفحة شخصية من تدين فيسبوك لفرد جريم جيبوك از يعني تديك وقتك هناك جمر نفسي تشكي يعني تبقى عم تشكي فمقرتي سر فايدك بس والسر موبايلي فازي صفحة شخصية تدي يعني ديواري مروه هي ديواري هي وصفحة شخصية هي فيسبوك يعني تشكي فيسبوك يعني اصلا فيسبوك يعني دي الطرق عرض هنا يعني في تسرنا بيخو خد رقات الثاني خديت هر صفحة شخصية يعني ديواري اخو ايه هفاي خوشتي بس هر صفحة شخصية تاخذ ثاني لا تملأ الشاشة بيف الكريم تسعة أواخش ربما قصده لا تملأ الشاشة. أوايا وقتي لا تملأ الشاشة تدي أوايا full screen هي يعني أو maximize minimize نوافذ هذا اشتكاده الموبايل افتنا بري الموبايل محمولة بس بلكي أو قرزيكا جور راستي جور تبنري سي symbol هني يعني سي زر هني يك جيش بوت نافذة بقري ويك جيش بوت مزنبك ويك جيش بوت بجوج ويك جيش ب shrink يعني تصل للمنتصف ولم تعد تحمل الروابط. اي والله افايا يعني كرك نولوبه بلكي قلت صفحاك اذا انا اشترت شكي بيجم برايم هما سر تابا خبزه كان سر تاب وجرب الدوبليكيت كابس از فيسبوك اخباركم اشترت بجرب تصل منتصف ولا متعود نايف جنكو از شير سكرين بكم ولو عجله وزيت شكشتر بيجي بلكي في ديل تبكي كا فيسبوك ما هفاي مقرتبو فيسبوك اخوه فيسبوك رجال فيسبوك تشيكني بس از بيش تكم افاي مثلا تدي افايا انا افايا ديواري من انا بس وقتي زهرم نافي خوخين فيكي غير صفحة مني شخصي غير صفحة مني غير صفحة وهان جدولك داخل اللي فيدكي تدبيز داخلين من افاجا في صفحة مني تدبيز داخلين مع افا شريط امجر بشريط التمرير scroll bar. Eva dikişînê binî a kişandinê. Her jor her binî ye. Ve te xuyayê li cîkî disekine yani mumkin yani gelek ihtimalat hene mumkin zakira cihazê te nehemilên yani ew ihtimal belkî daîf ala kul hal. Bes a kes dixwazim ji te re bêjim hal vê dekê bisekin li ser taba xwe hal vir li ser tabê tab li cem navê xwe zirr lê mînî a rastê lêxî jêr bê duplicate duplicate wê nafîzakê diş te veke wê di Facebookê te çê bikin yani. Di ewa nih ve bi fresh lîno waya update yani. Di wê nar biceribî wê wê gerek wê wê bide te. Û çê nebû yanî ji Facebooka xwe derkevû carî derbas bide. Gerek car dî refresh bike bide te. Û çê nebû browserê xwe bixeyrî yanî bi rastî gelek efkar hene. Mesela Google Google'a xwe bixeyrî her Facebooka xwe vê ev titleê yan yanî enwana xwe bineqilî û her her browser kî dê yanî wek Firefox cem te hebe ya Internet Explorer cem te hebe dikare li wir jî derbas bi Facebook. Ewaya wê ne wek avê nabe gerek gerek giştekî bide. Ema ku tu li ser mobaylê kar dike fe gerek wextê tu tiliya xwe lê xînê gerek ade bide te. Gerek ade bide te. Vaya ez ê şêr cadî نعم تصل إلى حد وتتوقف. Belkî zakira be, belkî belkî zakira be. Wî ka kom yanî heta ke ser mobayl kar dike, mobayla xwe vemrî vêxî. Ez ser cihaz bî cihazê xwe vemrî nihayî 15 saniye bisekinî heta zakira îna falan dibe em jêr de 15 sanî. Û dûra ji nû vir qila bike û ji nû vir derbas Facebooka xwe. Wala gerek gerek çê be birayê min. Eva te dibe digê cîkî yani لأنه الفكرة علميا vê here. لأنه web web giş qitaak tenê web yek perçe ye. Web sefhat di web de tune ne, sefhat tenê ye. Ne wek Word صفحة أول آ دوا أسيا، ne wek Excel مثلا sheet أول sheet دوا يعني أو تدي أول صفحات Excel. Web internet web يعني Facebook و web yek qitayî HTML اللي يعني نظام عندنا. محمد علي خوارج تحية طبعا الأستاذ عبد الغني يرجى التوضيح ما يتعلق بالدقة في الترجمة إذا ما كانت الدقة في الترجمة من الإنجليزية إلى لغة أوروبية أخرى أدق من الترجمة من الإنجليزية إلى اللغة العربية أو الكردية مثلا. الدقة الكردية والله جان راجع من شلو كار ذكر يعني مثلا تشتك بخوازم دقيق بين تذكر إنجليزي مثلا تذكر عربي. تشتي وين مدرات إيش عربي متاني إنجليزي إيش عربي جا مش عربي تذكر إنجليزي جنب إنجليزي تخون فرق كت كتنا قبا هذا لانه تدي يعني في دل مرود كر يعني طبعا وين من لانه او كسي عربي خستني دي خستني هو بدنا نفسها واناي او الجوريتم خوارزميات استعمال كنت برمجه ايج عربي تشكرنا نفسها واناي ايج انجليزي او اللغات دي تشكرنا فاللغات حمل لغاتها بنتيجه انسانه لغه كردي خستيه نبي خاص قوي هان شهر زنن اختي كستندي ومن اعتماد سر قواميسا كرن ودوست كيم هي رزو عبد الرزاق جلكس لازم جير ديار بكر كار دكن دفا مجالات هذه ومايكروسوفت كار دكن جاري جروب وانا هي قال سلافاش وانا شنو يعني ويندوز الكردي تشيكر بون جاركي فوروج از وينا دور اخفين وتشتنج مخستن نجي بلكي مكاربن يعني حتى بجوجل باش جمر قلت رزو هوالي من دلال جمر قلت والله بيفن هنن د كرمانجي دي او جوجل دي ندرست طبعا اولا تخصصي يعني بيكون مثلا 20 مليون بيت يعني بلكي ده شو انا نقل كي درست من فنقل كي يعني مشكله فالترجمة كي بك هيك مش اخوار زي ناسكر قصدنا انه مثلا نص كي بترجمينه يجي انجليزي بك عربي ودورا تجي الماني نفسها مثلا وي جمله هاني مثلا اول فكره هاني تجي الماني بك عربي عجبي وقف دوبن يانا يعني المفروض وقف دوبن بس نشرت وقف دوبن شيء يعني لانه زمان انجليزي انا او ستاندر يعني اما انا از نظام مثلا قلت بخواز فرضا ماليزي بك هندي فرضا يعني ماليزي بك لغه نيجيريا مثلا يعني نيجيريا بانجليزي تشتغل على كل حال. Mesela tu bike a mesela ordoya ez yeqîn nakim tercüman nexeba wa lugata yanî henin. Ew mesela ji Kurdî tu bike mesela İspanî ew yabanî. Ez bi qey dike İngilîzî dûra ji İngilîzî dike yanî standardek wêna her divê hebe. Û bi talî vê yekê di cuda êna pişkî kêm dibe wextê ji ziman na ziman. Baya giştik xwarzê dimînin ji tecaribê miror yani. Yani xibrayê ya. Tu ji xibreta xwe zanin dibê kîja lugat çêtir e. Bi kul ehwal yani a İngilîzî, a Almanî, a İspanî, a Rûsî, taban a Sînî û a Yabanî û heta a Erebî jî ev lugat yani 7-8 lugatê esasî hene di alemê de xurt in yani. Gelek millet wana diştexilin yani. Fewana wê xurt bin yani. Û a gelekî xurt a ez bêqey a İngilîzî yani ew ana ameliyên standard yani. Bes cudê yani piçikî wê ixtilaf bibe ez yeqîn nakim gelekî gelekî. Lêno ev car dî me em qal dikin evaya ne tercema yani Google Translate ne tercema kê ji bo dikare bê uquda çêke bê behsê xwe camî çêke bê yani evaya ji bo heyata yewmî yani. باري عبد الله قال لك سلاف اشتري كيف ابعث كلمات الى صديق اكتب بالعربي ويبين عنده انجليزي او الماني؟ كيف ابعث كلمات الى صديق اكتب بالعربي ويبين عنده انجليزي او الماني؟ خش قال ما قال كر حروق كارتكم دوست من اليابان انا حروق بشكل جاي وانا كارتكم او دوست مسلم عن زمان عندي يعني. فتديني جمله خب عربي تبي كيف حالكم اليوم؟ وتيل الي دي بك او زماني هاني او زماني دي بشتي بناتي هره كوبي بك يعني تبي حد ديني تبي حد ديني وهي جمله هاني كشتكي تي كوبي بك وتي هره واتساب يا فيسبوك يا ماسنجر تديني وزماني ناجر هر زماني ناجر هر يعني دوست مي اي ياباني جانا جيم تشوت او وقتاش ما تشينن او بانجليزي تشينن او شغل بانجليزي تكون يا حتى او ترجمين تشينن ام جي وقتين مترجمين ام كن الماني يعني ياباني وام جوانار جوانار سهله راسا تخوين اف تكنيك هانجل كي باشي تجونا مناسكر يا جاتج از و افالا ما افالا عائلة تسونيكو ناكامورا طوكيو دوستانه ام قالوا دربار خطو تاخر وقتيز بخواستم تشكي جوانار بيجم بسري صالي يا زاروك شوان يا ولو از بعربي داتين وست كم ياباني وزراتجم او ياباني از بم ماسنجر اجوانارتش ويا تخوينن ياباني بالماني بياباني تخوينن كيف واناتي خالصين فهم يعني فهم كرم بيتشروكشي او شي چروتكن جواب اخو ياباني داتين كن عربي كردي انجليزي كن انجليزي راجينا انجليزي جمعت خن واتساب تي مر بانجليزي تي از بانجليزي اما از بزماني واج بارتشين او جي بزماني مش مرتشين. طبعا هذا عمليان فيت قص ولا صخ كوبي بيست وبري سيرو جا جوجل تطويري خستي مثلا تشيكي ده وجي مش بيراك جوار بيجي في حال قد كوبي بيست تشيكي قد تشكي بنسخيني ازي انا اشتغل جربين How are you؟ مثلا هقوله كوبي قلت هر دورة من اف زرها نه بالا خل الموبايل خبنا ونبين فازرك نه تديرو تسيروش سيروش افاي بيست نحاول جادي دريا خلي خو بطول راسا اشتري بيست فراسا ترجم عن كيف حالكم فأو عملية هون سهل ده اندرويد تنه كوبي تكي سلفا جوجل ترانسليت درت كيف اشتري فويكي راسا درت كيف. علي عثمان عزيزي من علي عثمان قال لك سلاف اشتري هذا رابط لبرنامج كمبيوتر كردي للموبايل. على تنزيل هذا البرنامج يمكن الكتابة باللغة الكردية. قال لك سباس اشتري قال لك باشي ازي بنسخينه وازي بين من بشت دبن يعني حلقة دي لأنه في حلقة هم راستي بقيت يوتيوب عم تيجي أنا ودي يوتيوب يدنا ريب خاص دوباره بك يعني بدين سر يوتيوب هندين زنجل نت ويا في حلقات ما بيشترك. Wê va ji derkeve. Di bin heleqa îro de xeleka sisiya, xeleka siya ez datînim xeleka sisiya, îro xeleka siya ye. Ez ê ev bernamca gelekî hêja a gi birayê min Elî wa ji me şandiyê hate bernamec lê bernamec keyboard kurdî lil mobayl. Birayê Elî ana dûra ez te belkî em helkê jêr bîn gi di web de bi yanî di înternet de bi mecanî kengî yek here lêxe derkev mecanî. Ê keyboarda îna tune, ê keyboarda îna tune yê bi kurdî ew herfa çê û ş û iş ew jêr lazim bin yanî. Te dî gava te min ji wer got, min got di hundirê Google Translate de tu bike kurdî, keyboarda kurdî veke dikari vê mişkilê hel bike. Bes a Elî belkî çêtir bê lê inu tê nas gişî deynê û tê dûr û copy paste bike. Ez ana karim pêş weke ma Elî jî ka ez ê mir binisixe wa li vê dekê ka komenta. Ez ê pêş wekim a birayê Elî lê min jî nedîtî bi rastî. Bes wê te dî wê hebin. Yani keyboarda Elî birayê Elî dikare dûra ji me re bêjî bê kê çêkirî. Ez ê şêr bikim ez ewlî ez ewlî bihefizînim yanî dûra ez şêr bikim çêtir. Heta ke yanî kê çêkiriye niza eceb te çêkiriye ev bernamca birayê me Elî Osman komputer dixwîne Camia London saeta wî naxweş belkî wîna camêr çêkiribe yanî wê tişkî baş be. Wellahî StreamYarda me vê îmkaniya kopî kanî. Na, kopî nadime li vê dekê, giz kopî bikim. Ez ê vê bernamca hanê ji we re bihêlim. Ya birayê Elî ana ku dikare bi ser Facebooka min ji min bikişî xwe ji te razî. Bes rabit tenê ne, ez ê ji wir derxim û çê bikim birayê Elî. Kitêb min re be, 10 deq mermanê. Ji min bişî ser Facebooka min, xwedê ji te razî. Rabit tenê ez ê copy paste bikim lê ji bethê ez nikarim copy. Ez karim bixwînim ew. Yani ew ji bo ez share bikim screen û ez pêş temaşewana ku lê belkî tişkî gelkî muhim be. Lûgatê di henin yani gideyni keyboard erebî derdikevî yani. وايد برنامج موجود في ابل ستور يعني ابلكيشن برا يعني ابلكيشن عند ابل ستور ده ابلكيشن وناخذ ابلكيشن به تكار داخلي كيبورد يا نترجمه قلكي باشي جبو قلت انا وقتي بخواز ديني هم چاوانن چي چي وانا او كيبورد هان فرتنن كيبورد كمبيوتر ما جاري كيبورد كردي جاري تنن ف ف تهر وي ابلكيشن هان داخليني واي برايم بيت ابل ستور هي وقت مر هبا من داخل انا ترسم وقت جبو كذا بس ما دالتش مرت بيجيت ببرنامج موجود في ابل ستور فقال لك ساعتها تخش قال لي باش اذا بدون كوبي مشان الوقت باري عبد الله بدون كوبي مشان الوقت نزانم او برس درباس بو على كل حال وقت ما او ذاك بيجي ابو يعني ساعتها وخش از بنرم كابرا يا باقي برسن درباس بو بنت كار علمك كنترول توانا درخينه براي محمود زكي خوارزي سيرش على جوجل ترانسليت cannot be 100% reliable. نه موثوق 100% دبيجي دبي جوجل ترانسليت 100% موثوق وما قال دربا قال بينك لكن اسبقي 90% موثوق اشتغاليه عاديه يعني شيء كونفرزيشن عادي مكتوبه عادي حياتها عاديه. You need to have an initial knowledge of which language you want to translate. اريد فيت يعني اساسيات يحمل كيجا لغتها هبت فيت زانبه especially translation into Kurdish the error rate is high. دي بالنسبة براي محمود وهالبستوان كي قلك يخشك براسي محمود سخوازم روكي والله حقاك دوستي مالنا سر البسيط جوجل ترانسليت نشطة سدي يعني ريابل وتدي موثوق يعني كاملة لكن قلكي باشي بس اما ام تخوازن دوست هوالي ما كاربين او كردي حتى جاريكم بجربين هون ولو بس بجربين كلكي باشي سعدا زماني كردي تكن زماني كردي. Istemal dibe di Google wana de û telî re sîdê wî çêdiye. Fa vaya gelekî baş e. Ez xwe pêk tînim gelek derba yanî ez tiştna wilo ez tercîmînim yanî ji bo zimanê Kurdî. Ê min spêla min zeîf e yanî. Divê ez lê vegerim carkê heger wext me hebû. Vê yekê divê kesên ku zengil be kesên ku zimanê Kurdî derbasî Google kirin ne pispor in. Zengil divê kesên ku zimanê Kurdî derbasî Google kirinin yanî ne muxtes in û ne yanî profesor in ne mumkin in ne wilo be yanî. Bes wellahî yanî birayê Ebdulbaqî ez wana nas nakim ê min eger tu wana nas bikî dûra ji min re bêj. Lêkînî mirov kare bi wana re biaxivî yanî. Û em heger ev peyva han em ser rûnê û em wek birayê min ji ber ku Rizo li Diyarbekir rojnamevan e û grûp wana heyê kar dikin Windows kiribûn Kurdî û ana yanî nizamê ev open source wana çêdikin. Em ez û tu birayê Ebdulbaqî û dostên me yê dijî hebin em grûpkê çêkin em bixwazin bihelilînin rûnên li ser wana û eger yanî tiştê şaş tê de hebin fay birayê me Mehmûd jî dibê zimanê fe hûn bixwazin grûpkê çêkin em ez amade min û em karin grûpkê çêkin yanî divê em tehlîlkê çêkin divê em biderisînin yanî em mîzatê ne îcabî selbiyatê ne û niqat dafê ne û iqtirahkê ji wana re bêjin ez yeqîn nakim wextê ku mirov wilo ke heyat ya ke munezema bi wana re biaxive wê mirov guhdarî bikin. Fe kêmasî hebin gelekî baş e. Bes ê min yanî baweriya min de heta ku kêmasî hebin jî a zimanê Kurdî a di Google de her em kar bînin baş e. Leno yanî kêmasiyê ne wê ne wilo gelekî gelek bin. Yanî mesela 2 milyon peyv hene di zimana de û di Kurdî de. Bes 100 heb ji wana xelat bin ne gelekî mişkile yanî ne gelekî deqîq bin. Dilşa Çeko dibê saeta te xweş birê min nefsu li fî alemna el-muqeddes. هو نفسه اللي فيه علمنا المقدس. Ala Kurdî muqeddes wallah min ji xwe Dilşa fêm nas nekiribê çi dixwaze yanî. Bes zimanê Kurdî zimankî gelekî yanî zengîn e, kevn e û gelekî zengîn e bi rastî. Ê nizanibe yanî ana hinek mesela bi zimanê Erebî dibe gelekî zengîn. Her kes ez bi qey ziman hemû zengîn in yanî. Bi zimanê Kurdî gelekî xurt e lêno ew expressionê wêna û xeberê wêna xurt in mesela yanî body language wêna gelekî xurt e zing zing û teqoreq û ew yanî giş zimanê Kurdî zimankî mumeyyiz bi rastî gelekî zimankî ez dibê qey li gor ez çapên zimana wilo piçkî baş pêk tînim zimanê Kurdî zimankî gelekî xurt e û kevn e lêno. دانية دلشاد بالعفو قصدي من برنامج الترجمة. تسلم ايدك اخي اللي فيه علمنا المقدس قصدي هو برنامج الترجمة. خدای خوا من دلشاد فيت جاردي بشتكي بيش لانه هنجي يعني بصورة ما بس الناس نكر يعني جوجل زماني كردي اي تيبي كرمانجي خستي جوجل ده وجوجل متاح شغل حمار عالمي ده جبوت اي زمان نصوصها بترجمين كردي ساعتها جوجل خوش ساعتها وا خوش اي افكار آماده کردن حاضر کردن جماره و پێک و ئەم بێژن ئەم چ قاسی پێک بینن وێ چێتر بێ. مع الأسف أغلبنا ما بنعرف نكتب ونقرأ بالكردي الكرمانجي. أي خوامي والله أي مش أنا يعني أم ضعيف لأنه مبتدئ عندنا ما لغة ما ثقافي لغة زمان يعني من زمان الكردي. بس أوايا يعني جمتي خصتن حفاظ سبب تشكي استراتيجي يعني زمان مسامة سرنابه مسامة از بقيل سرنابه بقولوا إيه مزدوجين از بدفي تسلم إيدك ومستا تسلم إيدك شو خامي دلالي. Ez dibê qey ji a'la yanî ji herî bilind a'la musteweyat ji wana tê xwestin ku xetwatên gelkî muhim bikin ji bo zimanê kurdî û wela siyema ji bo tîpa jî yanî. Ez dibê qey divê tîp yanî bixêrin ew yanî helek jê re bibînin. Atatürk wilo kir û ev mişkil hel kir yanî û çiqasî yanî pêş xist. Derê bavê hîn jî datîne lê hîn kitêbên tirkî hene bi tîpê din in. Lakin wî çaxê wextê xulipan mecmuek çêkir û pere li ser rijandin û wana got ku her kitêbê hene mektebatê me giştika de razan gişa bikin tîpê latîn. Gelek ji wana wilo kirin. Lê tarîxê herî ê wilo tehefê wana de wana manin yanî hîn hene. Em ez biqey yanî qarar siyasî jê lazim. Yanî divê yek bê divê yanî ya Rabbî û ya Xwedê û wilo bike û bimeşe. Fe vî şiklî hane. Ana di Facebooka xwe bigirim lê ino hinek ez tirsim ji min deynin ser vê yekê derdikevin hevalê min in. Ez ê ahvena divê ez bigirim xeyr. Wellahî ez negirim wê rîsale tim bê. Bes ala kul hal du deqe ji me re man. Ala kul hal du deqe ji me re man. Pirsên dijî hebin gelî dost û hevala, gelî dost û hevala. Heftiya bê lezî saede Kemal Ataturk fi wedel ebcedî latînî kane kurdî ye. Elemîr Celadet Bedirxan. Yani ne yani ne gel baqî wala ez vê malûma nizanim xweş dijmer dibêje saeta te xweş. Celadet Bedirxan êno tîpê kurdî jî danî yanî evaya marûf e. Atatürk ji xwe îstîfade jê kir, bela ê me jî îstîfade jê bikirane û ana jî çima nakin avayê vayê mesûl nêçirvan bela xwe çêkin yanî em bêjin em bêqeyd vê çêkin. Ana ev modo ne qerara yanî Ebdulxenî ew a Îbrahîm Yûsif ya Îbrahîm Mehmûd ya Baqî. Ez dibê qey ev modo divê civînik rûniştinik ser çê bin heftîkê di dua mehkê rûnên hinek ên muxtes divê mecal han biqarin bi yanî îcabiyat sebiyatê na û mesarîfê na û çikê na al medel beîd. Taban al medel beîd fêdayê na her çêtir e. استخدام قاموس كردي بجانب مترجم جوجل مفيد جدا. باشه ev fikra hanê gelkî baş e İbrahim Mehmûd, gelkî baş e xwarzê, gelkî baş e. Fikra Mehmûd dibêje, Mehmûd dibêje li wextê ku qamûsê wextê hûn Kurdî yanî Google kar bînin bela qamûs jî cem re hebe. Qamûsê Kurdî gelek hene di înternetê ala kul hal. Gelek qamûs hene. Bi deha yanî ez deha nas dikim belkî bi seda hebin jî yanî. Ê Kurdî İngilîzî û ê Kurdî Erebî û ê Kurdî bi zimana û Fars yanî zimanê Kurdî û Tirkî giş henin yanî. Qamûsê Kurdî gelek hene. Ferhenge hene vayd wê ferhenge ronak githerdo bevdûr kar bikiş bot bêtir deqiqîn yanî tu müşkilê tune. Her tedexul beşerî dûra lazim e wextê bibe texassus. Bes ême em dibêjin ana yanî wextê tu here tişkî bikire li supermarketa Almanî dikare bikar bîn pê biştexil wextê fêm bike yani. مكتوب كشتر بيت كارب ترجمة وقواد مجال كارب ترجمة حمل وغطا يعني فداء نهائي. وطبعا وقت تشخر تلفزيون جنري يعني تدخلينيش تعليق نهتد حتى جواد كي مش تعليق شتر لكن بتقرر جوجل فداء نهائي كس جما تنا بيس جارة يعني متوسط بيس جارة استعمال دكن يعني بتشيكانه يعني زنجل ند قال لك فرهنگي هنن قال لك قاموس هنن گو جیهان باوری گو جیهان باورينه وقال لك هذا وقت ما قلت والله جاركي مرو قال واقشها بك جي بلكي باش من يعني ايه قال جوانا ايه باش قال باش من يعني فواز ولي دست خوش ساعتها تجي خوش برسشو لازم بسام ليلي لازم الكل يحاول يصحح الترجمه اذا كانت خاطئه. اري او بخوا وقتيت الترجمه جوجل دكي براي خوارزي بسام ساعتها تجي خوش ملاحظات تجمع قلت والله مش بيراك او بخوا تقاري وقتيك ببيني تقاري ناماكي بشي جوجل راسا او يعني الورد بخوا وانا بي سند نوت يعني فدرج وانا مقترحه خوش وانا بي اف ترجمه واقولوا كليه اف بي افا درستري يعني. علي عثمان يوجد ايضا برنامج في جوجل قاموس كردي، قاموس كردي اسمه المنير، قاموس كردي اسمه المنير، قاموس رائع جدا. Baş e birayê Elî Elî wayî dibêjî dibê qamûsek heyî navê na El Munîr. Dibê ferhengek heyî navê na El Munîr e. Û Elî ekî da waya ser înternet heyî ne êk bixwaz daxînî ji xwe re kare PDF belkî ji xwe daxînî. Ew mutercim el erebî lel kurdî û min kurdî le erebî. Baş. Mana xwe El Munîr mutercim erebî kurdî kurdî erebî ye û birayê min ê Elî muxtes e dê mamosteyê zimanê kurdî bi rastî Elî. Rokê Elî ez demê Em ê qala em ê pedûr bernamcê pedûr kar bikin amade bin. Em ê qala va tiştê wilo bikin yanî. Û efkarên dijî hene em vê qala wan bikin. Gelî dosto vala bes yanî xeleka bê ez ê qala Google Classroom bikim ji bo mamosta û ji bo tilaban. Bes ji bo me kiştika belkî cardî lazim be çikî texasusî be lakin hesanî ez ê çilo yanî sefkê veke online çilo sefkê veke va belkî ji birayê me Elî re ew kesê dixwazin bielimin kurdî belkî em karibin online yanî çêkin dikare dersê bide 500 hebî online. Diriya Google Classroom. Heftiya bê min qala Google Classroom bikin lêno gelek mamosta Ji min xwest dikim em qala wê nakin. Fermana wê heftiya bê bi. Û dû ra zê veger mewdê bêtir yanî wilo sehl û çi hebin ji min bêjin ser e-mail ya ser WhatsApp ya ser YouTubeê ya ji qanatê re bêjin em ê gelkî bêj çi bikin ser wiştika biaxivin. Yûced fî Google belê El Munîr war bê yûced Google bi xwedê wext derbas bû wext derbas bû. Û zû jî derbas bû. Ez ê bihûn em ê ez ê xatir em ê xatir ji bo bixwazin gelî camêra gelî temaşevanê hêja êvara we gişa bimînin di xêr û xweşiyê de. Em ê amade bin ji pirsa re piştî ki xelas bijî û mamosteyê hêja Abdulwahid jî silava dike silavên gelkî ji te re. Silav û rêz ji we giştika re û qusûrê efû bikin êk min nikarîbû çikê wana bixwînim. Û qusûrê efû bikin îro kompûterên piçkî serê wî dêşiya û silav ji wê yek alî min kirin giştika. Wextê me bi ser ket û kontrol jî ji min bêj wext bi ser ket. Ez ê bes xatir ji we bixwazim û me çarşema bê hevdû bibînin. Û hûn giş bimînin di xêr û xweşiyê de û êvar baş, roja we baş.